Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat na ti pailinged itinagan a Liana. At taga syudad ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamet a paidrama ti pakasaritaak. Tabarang makaipaay iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Liana. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Aging ga ka di ita, katsak pailaang ti pabasulam iti napasamak. Juan, tay di pailaang ibagbagakken ka, nga agikat kan iti trabahom. Ngem natangkan ti ulom. No impangag na kuma. Saan kumaan hargreg ti sikog mo? William, jak nagayatan tinapasamak. Panagkunam ka di, kat kayat ko tikas jay ang mapasamak. Nagayatan man kan saan, basol mulat talyana. Adayo kumakas jay tinapasamak, no saan anatangken ti ulom. Managing bubukod kalyana. Gapot aday talaang pagayatam ti pinampanunot mo. Di mo inikan importansya ti anak mo. Di ka kumamat agsaw iti kasta. Gaputa di mo amuno kasano kasaam tinariknak iti pan nakapukaw ti anak ta. Saam asikamot laang tinangparnoy, Liana. Isungawan ti sabali a pabasulem. No di ti mismo matlaang abagim. Huston! Pangasim! Ngawan matlaang tinasayat nga ibagam. No pasig tumat lang apam mabalaw kan panidir ti agtaod itingiwat mo. Husto kuman. Saan mon adagdagan pa iti sakit a marikriknak. Pangaasim. Agan-anos ka, anak ko. Agbale, wano agsublinto matlaang tisigod apan nakilangan ni William kan ka. Saan ka amawanan itinamnama? Ngem aginggat kaano ti panagan-anos ko, nanang. Kasladjakon kabailan nga ibturan ti dagansan amarikrik-nak. Liana, anak. Nagsakit. Kaslabumtak ti barukong ko. Gapu iti pampamayan ti asawak. Anya launay tinagbasulak. Tapno kastoy tilak amag. Ibagayo man, nanang. Awan, anak ko. Talaga laang siguro asaan ana ituding apara kada kayo dayjay asikugmaw. No amok la kumaakas jay ti mapasamak. Nagtungpalak la kuman iti pagayatan ni William nga agikatak iti trabaho. Ay na anak ko, nalpasan ti amin. Kan may sa oray nag-resign ka iti trabaho, no talaga asaan apara kada kayo. Awan mabalin tayo. Aklonan yun ti amin, kat ag-move on kayo. Saan kayo apaidagal iti dayta apasamak, anak ko? Una yan, Mars. Kaasi ka mat, no kasta nga aging ga itakat si kalata ti pabasulan ni William. Wan nga ro, Trixie. Iso akas lang madardar ti puso. Ay, una yan ni William. Numabalin la ko mga isubli ti aldaw. Tapno baliwak ti gasat ti anak ko. Ay na, Mars. Awan ti kasta. Imposible day ta nga ibagbagam. Ti aramidan nyo kit di. Awatan nyo asi pupuso ti napasamak iti anak yo. Ad-adala nga marigatan kayo no kastalatan. Kasano ang makalipatag? No kanayon mat asidirenak ti asawak. Apay kumasidiran na kati konsensyam. Apay, inggagaram nga rod ari nagrag. Saan? Itanya kumaga po. Oh, matlagayam. Ngam no nagtungpalak kumaidi kan William. Ay na, uston Liana. Diyay kunak nga rudan. Ulitak manan nga ibagakan ka. Oray pa'y nag-resign ka. No talaga ang maikat ti anak mo, maikat lata.
Trixie. Iso move on, Liana. Husto ni Trixie. Awanan ti rason. Tapno agtali na edaklatan ijabalay. Nila ang William ti pampanunutag. Amangan no at adamanan ti panang sidir na kanyak iti kastoy nga aramidak. Makaam mo ditan. Kasaritak to iti nasayaan. Apaman ang makasangpot inton malam. Iti day taan nalatak kan nginginaan a restaurant. Sumuragak dita. Awan nakapaskil iti ruwar a hiring. Ang padasag. Agdamagak iti receptionist. Grabe mo't na babae. Adda iti public place. Kasla makikiki iti katawan. Ay, una yan nagpaiso. Ang sabagay. Anya ko mati pa kasikurak. Ang aguray ka. Kasla mailasin ko ti kadua na alalaki. Nakatalikod. Ngam saan aklakit ting agbidot. Ni William. Kat ig-igaman na ti ima ti babae. Diya ko nagtuloy iti gagarag. Agawid akon. Kat urayak ang makaawid ni William. Takasaritak itinalapat. Nasapa ka man anagawid ita? Wen, adala ang meeting ko itay. Nabanugak. Iso anagawid akon. William? Adda nakitak itay. Nakitam nga? Anya ti kahit masawin? Nakita ka itay iti unag ti may sa a restaurant. Adda kadwam a babae. Kahit? Sino day a babae? May sa kliyente. Kliyente? Ngam ig-iggamam ti ima na. Kasjay ka di ti pampamayam kadagiti amin a kliyentem. Liana, nabambannuga. Jack kayat apaatiddugan pay da ito'y asaritaan. Nabannog ka. Ngam adda panawon mo a makiinisam. Kan mangigam iti ima ti sabali a babae. Di nakkedngan, maibasarlaang kadagiti nakitam, Liana. Anya nga ti kayat mo a panunutak. Manipod na po ikaw ti anak ta. Kasla din akon ay ayatan. Timam na iti panakilangan mo kanyak. Di na kon ig-igaman. Akas iti panangigam mo iti ima dahi dya babae. Sikat ti ima dayo, Liana. Saan mo nga mo? No kasano karigat kanyak tinapasamak. No kasano karigat ti maawanan iti anak. Naawanan? Siyak. Sa anak kadimot anapukawan, William? Tikunam kadikat si kalaang ti masaksakitan. Ngam uray no kasta. Pilpilitak ng urnusan ti maipapan kadata. Ngam sika. Anya ti aramidam. Nagbalin ka analupoy. Nanang. Adda sa bali a babae itibiyag ni William. Sigurado ka kadi iti day tangay bagbagham. Amangan mo't no atap mo laang. Masigurado ka. Nakita kiti na minsan nga adda kadwa na a babae iti may sa restaurant. Ket idirabi ilang nga ayabak kumantamangan kami. Idi adda kasarsarita na iti cellphone. Naglatak anang ngagkut imbaga ti babae. Adamdamagan na no kaano da nga agkita. Takailiw nan ni William. Ay, kad, dinamag mo ka din no asino ti kadwa na idi anakitam. Amangan mo't no katrabahuan na laang. Kinasarita ka pa man anak kasangpat. Ngam imbaga na a kliyente lang. Ngam jak mamati. Isungada na panunot ko apamuspusan. Tapno mapanagnakak ti amin. Anya dahi ta, anak ko. Basta, nanang. Ala,
Makaamu ka. Ngam no anyaman ti matakwatam. Daytoy ti laglagi pa manakaw. At daaklat ta ditoy ang nakasuportakan ka. Anya? Napan ka nagdamag iti maysa a waiter iti dayjay a restaurant ang nakakitaam idi ka ni William? Wen, pinilit ko. Imbagak nga asawak jay lalaki. Kat kuna na akanayon kano anakabuk ti akin igid a table para kadakwada. Anya? No kasta? Kanayon da nga rod ijay. Kuna jay waiter, mamitlo iti makalawas a mapanda ijay. Iso nga mo kon ti aramidak. Tapno saanen a makapaglibak pay ni William. Anya ka rod ita ti aramidam? No ita, awan pay. Agpamarangak pay lang nga awan ti amok iti mapaspasamak. Tapno saan a makadlaw ni William. Ay, una yan day ta agas-gasat mo, Liana. Nalpas kan anangan? Nagbait kan? Agbubusog namin ti tiyan ko. Isabasit lang tikinan ko. Kasta ka di? Awan gayam. At da ka di papanamin ton bigat? Awan siguro. Apay ka di? Kwa. Amangan ngamin no maladawak nga gawid inton bigat. Kasta ka di? Sige lang. Agan-anad ka, William. Sigurado ka iti day nga aramidam, Liana. Ang mga nuat at dalaang amasaktan ka. Nasaksakit. No jak maamuan ti kinapod no, nanang. Nga awan konkreto nga ebidensya. Alaak at adakan ka dayta. Ngam no anyaman ti makitam. Agparbeng kalatak ko ma. Saan ka apailuyos iti mariknam? Saan ka nga agiskandalo ijay? Tawan sa bali ang maibabain, no saan ada kayo matlaan. Wananang, ikarigatak alapdan ti bagik. O sige nga rod, mapanakon, nanang. Parakan ka, Liana. Pasensya ka. Naimasan mi kadagiti gagayam ko tinagjajaming. Gagayam? Talaga? Anya ti kayat masawan? Saan kan ang makapagulbud pa'y? Gaputadan pamanaknak ko. Iso adi kan agin didiam mo. Lawagam no anya ti ibagbagam. Saan ka maawatan? Naggapuak iti ayan dagiti gagayam. Huston ti panagpampamarang mo. Saan mong aramaten dagiti gagayam mo apang kalub iti madi nga aramid mo? Amok nga iti ayan ti kabit mo tinaggapuam. Ha? Naklaat ka? Ibagakan ka. Sinurot ka itinalimod itay. Iso anak kitak ti panang sukon mo kankwana. Ti ipapanyo iti restaurant. Ti panangigam mo. Kan panangagak mo kankwana. Aging gaasimra kayo iti may sabalay. Nakitak amin dagita. Iso adti kan agulbod pay. Liana, saan... Gustuhan, William. Naskan ka di pay lang isipat ko di tarupam dagiti ladawan nyo adwa. Tapno lang sumardeng ka iti panagliblibak mo. No kasta ti kayat mo. Ibagam, taaramidak itamat laang. Apay anaramid mo ti kastoy, William. Apay apasig apan nakapasakit ti ipalpalakam mo kanyag. Ayan dagiti karim idi. Oh. Apay nakaring ka pa lang, Liana. Diyak makaturog. Amom no apay. Gabot ay titunggal pa nagkidam ko. Da kayo adto ay ti babaim ti makikita. Saan mo amawatan? Anya pa'y lang ti Jack maawatan.
kabayatan nga daak dito yung agmay-maysa kan agladlad ingit. Adda kamot iti arpad ti sabali a babae nga agragragsak. Liana, Pilpilitak tagbalin anasaya at nga asawa. Ngaman niya ti araramidam, William. pakawanan na ko, Liana. Naramid ko lang tikas jay. Gapo iti liday, aparkriknak. Iti pan nakapukaw ti anak ta. Kalukwan. Kiluday ta panagrasrason mo. Ti kunamkit di. Rason mo lang ti pan nakapukaw ti anak ta. Ala, gusto ko man day tapa nagsangsangit mo, anak ko. Diyak malapdan ti panagarubos dagiti luhak. Nasakit ti araramidan ni William. Umukok iti kaunggang ti saam amarikrik na kita. Anya tinagkurangakan ko na. Anak, Apay anaskan asagabaak amin dagitoy. Anya launay tinadagsan na nagbasulag. Tapay akas lang madusdusak. patibkaram ko ma, ti pakinakam mo. Adak dito, saan ka nga agmay-maysa, anak ko? Kasladya kon kabailan, nanang. Kay kayat ko pa yan timatay. Pangasim, Liana. Kasarita na ko, ma. Apay, ada ka di pa'y nasken a pagsaritaan ta. Pangasim. Pakawanan na ko, ma. Ay ayatan ka, Liana. Ay ayatan. Kasta ka di ti panagayat mo kanyak, William. Adda na ayun na a pananggulin. Please, Liana. Impatan na. Di nakarakupan. Kagurgura ka. Diyak kaya ta makita ti panagrup-rupam. Iso pumanaw kan. Saan? Urean niya apay ti bagbagam. Saan ka pumanaw? Dito yak, aging ka mapakawan na. Pues, no saan mo kaya ti pumanaw? Siyak nga ron ti pumanaw. Nagpudot ang tidarang ti init. Mapana ko ni unag. Apay akas lang maulawak. Madingat at ti panagtakdar ko. Itugaw ko man pa'y laang. Oy, Liana. Ay, anya ti mapaspasamaktan ka. Kuha na lang. Kalati pa nakaulaw ko itay. Ha? Umunag ako man nga. Hindi. Agbakwar ka mataan. Agoray ka. Masikog kan samad. Bungala siguro dahil ito'y tinalabos apan naka-stress ko. Nanang. Ay, ingka agpakita iti doktor. Ang mga numasikog kang agpaisaw. Diyak kaya timang namnama. Iso nga ron, ngayon ka agpakita iti doktor. Tapno maamuam no anya dahita. Anya? Masikog ka? Agpaiso ka di dayta ng ngag ko? Wen Trixie. Kagap-gapok launa iti doktor. Diyak amo no maragsakan nak. Wen no saan. Ay, loka ka, Liana. Rumbang na ang amaragsakan ka. Tadanton anak mo. Trixie. Iso nga ita, ay wanam anaimbag tibagim. Iwaksimon dagiti napait anapasamak. Kat mangrugi ka manan. Kasano? Kasladyak kabailan. Kabailam da Italiana. Gapuman laang ditain inawam. Kat, imbagam nga rudan ka ni William ti kasasaad mo. Saan pa'y? Makaamuditan. Padasen na matirik na ti mapaglimadan. Anya?
Nanang, saan kayo nga agluto iti pangaldawan tayo? Adda in-order ko amakan. Sige, anak. Ay, naimbag nga rod at sa anak pa'y anak luto. Iso nga rod nga imay ko imbagan, tapno di kay mailawan nga agluto. O sige nga rod. Tainak itulo jar aramidak di talikudan ti balay. Sige, Nanang. Ayaban kay tulatan no addan ti order ko a pangaldawan tayo. Anya day nga angot. Agat alkohol kan. Agat agas. Sa dino ti ayan ko. Addaak iti hospital. Nasayatan na kariing kan, Liana. Itay pa amadandanagan, Anya tinapasamag. Sigun kini Nanang, naawanan ka iti puot. Inawagan nak, iso adinardaras ko timay. Apay nga rod nga adda ka payla ditoy. Ayan ni Nanang. Rimwar biit, tada na panaginatang. Kumusta ti Riknam? Awan ka diti nasakit? Damagam paylang no adda na sakit. Pumanaw ka man dito Masursuro na kamangkit kita iti panagrup-rupang. Kumusta ti Riknam, anak ko? Uy, loka ka. Kung naklakit din no, anya tinapasamakan ka. Makapadanag ka mat. Anya kayo kadi. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Kan, apay akas ta ti itsura yo. Uy, sa anak pa'y amatayan niya. Ay, saan ka man nga agsao iti Castellana? Maalam pa'y lang amin ti mga rabak. Kat, anya nga rod ti kayat yo. Ag seryoso ak. No nakapormalag, adamot lama ko na yo. Ala, wen man laangan. O sige, sikan, Liana. Maawatan da ka. Bayamlatan, anti. Palugudan ta. Taamangan no parte day ta ti panaghinaw na. Anya? Apay adi mo yung magbaga kanya ka masikog ka, Liana. Apay, nagdamag ka aya? Ha? Sa bagay, awan mat ngamin panawin mo nga agdamag. Gaputa. Please, Liana. Husto detan. Amok nga do tinagbasulakan ka. Ngam panghasim. Lipatan pa'y lang tiguram kanyak. Ipagpagapong man lang iti anak ta. Sige. Tapno di mo mat ko na. Tapno awan tumanan ti pangsidiram kanyak. Ipagpagapok iti sikug ko. Lipatak amin anapasamak. Kan di mo ko magamdan nga ulitan. Tadyak amunoan niya ti maramid ko. Numaduktalak alukluk kwanak manan. Agyaman ak, Liana. Ket ikarik kada kayo iti anak ta nga imitam. Jakon agaramid iti pakasaktam. Sigurado ka ka din iti dayta pangedeng mao, anak ko. Wananang, ipagpagapok iti anak mi. Jakmat kaya ta dumakkel nga awan ti amana iti sibay na. Ala, adaken ka amin akarbengan nga agdesisyon, anak ko. Kanayo naklataan nakasuportakan ka. Agyaman ak nanang. Narigat man ngam tilmunag ti pride ko para iti anak ko. Kat sapay la ko ma, taawan to ti pagbabawyak iti kastoy apangedeng ko. Nangabarwanan kami nga rod kini William, Mr. Lonely. Ket makunak asaan nga agbabawi iti desisyon ko. Gapo ta iti panaglabas ti panawen. Nariknak ti sinseridad ni William. Tuy pagayam mo, Liana. Agyaman ak pagayam, Liana, iti daytoy apakasaritaam. Ket sapay la kuma, ta itultuloy ti asawam ti panagbalbaliw na. Tapno agtultuloy met ti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Liana. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalin Roman. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.